Natulong, kulong nyo, luhan na sabon na lino, kampung piluhan na pumili ni, natulong ko si baron, yung laki. Piluhan na tempat mengadu lenyo, jika hancam-hancam, pak yang kerjai no, kayak drop, kayak pegalung repot poli, luhan aku. Assalamualaikum saudara puhaba pu mentang sehat Nabi Allah. Salam mentang dari Lung yang nadi Aceh kepada rekan-rekan, kawan-kawan, saudara kerabat yang di Nanggro Lua, baik Malaysia, Thailand, Singapura. Tam lake ba Allah tam doa bu sehat urang drone mendum bu mudah rezeki. Semoga butruk nu walam kena wajah. Dan raya pika lewat menyana salah tanyo hai rakan-rakan lun laki maah ba dro ni mandum. Jadi nalun demeng sebuah video yang beredar di grup-grup Aceh. Jadi dalam videonya si Drori nang kagak klik kagak adu nasib lah buat videoan. Ngepegah liganya kata jotun kagak kawin ngan Bangladesh. Hana jikira hana sapu api. Gatnya berada di Malaysia. Ngalun tempatnya lah nalun tempat sih lung ngalom truk mungkin akan dapat truk untuk sabote. Ya, jadi kiban tanggapan urang drone yang mesul lagi nyo kejadian ji ya. Adun kalian buat video akan lungjuan. Tapi nyo video tagai like ya, dan komen, subscribe sabo. Subscribe dan komen. Yang perle subscribe itu tajuk balik ya. Kiban mangat lah. Cina kalian bu videonya lungjuk Cina komen di masa kiban tanggapan orang drone. Okelah, baik diwon subscribe ndang. Betul. Assalamualaikum. Nyalun laki maaf, Mbak Ron nyalun salah. Nyalun laki bantuan Mbak Ron. Ilung hana sabona, ilung urut pantan labu. Mak ilung hana le, ayah ilung hana le kami ngai. Ilung tinggal siro sagain. Ilung mungkin ngembang lah ketujuh ton ka. Ini ilung hana ibi sapu pi. Ngopeng hai na ibi ketujuh ton kum kawin. Aduh pegabe pi kaipo. Ilung pom guru ide segala kawin ilung du di Kedah ikut ejen nantinya lung du Kedah lung ka kudu di 28 baru lung kawin ngaji. Ada pegabe pipo ku pegai po kaju. Ini ya hancam barang busonya lempu je ada. Barangnya babak rum babak pha kenang barang. Ya. Ibe pegai juang ya tendong. Peng hanai bi ada lagi peng kap depo ilong hana sabona natulong kulong nyo ilong hana sabona leno kampung piluhan na pumili ni natulong ko si baron yung laki piluhan na tempat mengadu lenyo jika hancam-hancam pak yang kerjai no kayak drop kayak pegalung repot poli lo hana pugat sapu biji yang polong di nak repot poli salah lu lagi nyo